u kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakatapu atu. Pea mei he polokalama ni, Tangata ʻe Teo, fai ki tō mamaʻo kae ʻatā e faingamālie ko eni ke fakahoko atu haʻamou polokalama ko ia, Fafangu ʻo Saione, ki he ʻaho ni, pea ʻoku ou fiefia ke talitali lelei, talitali loto māfana kimoutolu kotoa pē ʻoku mou kau mai mo kimautolu ʻi he polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻAho ni foki ʻoku ou ʻi heni, pea mo Faifekau Salesi Vaka, kae ʻumaʻā ʻa Misi Pane, ke mau fakahoko atu ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni pea mo e fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu. Ki ʻapi na pe ko fē pē ha feituʻu ʻoku ke lava ʻo fanongo ai ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku ou fiefia ke u talitali lelei ʻa e Faifekau kae ʻumaʻā ʻa Misi Pane ʻi he ʻaho ni. ʻE Faifekau, mālō e tau maʻu e ʻaho ni pea mālō muʻa e ngāue pē mei, ngāue lahi pē mei ʻAositelēlia na. Fēfē hake Faifekau pea ʻoku fēfē hake ʻa e fāmili pea mo e ngāue pē mei ʻAositelēlia na? ʻIo, ʻe Solo, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻa e ʻOtua ko e ʻAlo, pea mo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Makatuʻunga heʻetau aʻusia ʻa e fuʻu faʻahitaʻu momoko ko eni Solo, tau lau tāpuaki pē ko ʻetau aʻusia ʻa e ngaahi ʻaho ni. Pea ʻikai ngata ai Solo, ko e fonua ni ʻoku momoko, mahino pē kuo tau ʻi he faʻahitaʻu foʻou. Kuo tau aʻusia e faʻahitaʻu momoko, pea ʻi he taimi tatau pē, ʻe Solo, ʻoku lelei pē ʻa e fāmili, pea mo e ngaahi tuʻunga ʻo e nofoʻanga ʻo e fāmili, ʻoku ʻosi kimautolu, ko e toe pē eni ia ʻenau tali, ka ʻoku hangē ʻoku nau kiʻi ʻapulu ʻaupito, ʻaupito ʻenau tali mai he ko e foʻi mahino pē kia kinautolu, te mau aʻu ki he tuʻunga ko ia, ko e tuʻunga fakamole lahi ia, ka ʻoku ʻikai ko e poini ia kia mautolu, ko e poini kia mautolu ko e kumi ʻa e fakamaau totonu. Pea neongo pe ko e hā hono fuoloa, pea ko e fononga ko ē ʻa e kau ʻIsileli naʻe tonu ke tau pē he māhina pē ʻe taha ki he māhina ʻe ua kuo nau aʻu. Ko e fononga he taʻu ʻe 40, ko e hanga he ʻOtua fakaʻatā e hala ke nau vilovilo pē kae ʻoua kae sivi ʻa e fonongaʻanga. Pea ʻoku pehē tofu ʻa e kiʻi palepale ko eni ʻo e fāmili. ʻOku ou ʻikai ke u lau e fuoloa ka ʻoku ou lau poini ki he ikuna. Pea ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai e fāmili, pea ʻoku lelei pē fāmili ʻi he tapa kotoa pē ʻo e fai fatongia atu pea mei he konitinēniti Solo. Kae mālō ʻaupito kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku fakafiefia maʻu pē fanongo ko ia, mo ʻetau muimuiʻi ko ia tuʻunga ʻoku ʻi ai, ʻoku ke ʻi ai pea pehē ki he fāmili pea mo e tuʻunga ko ē kuo tau fou mai ai he ngaahi taʻu ko eni, ta talanoa ai ki he ngaahi, ki he ʻīsiu ko eni ki he ʻapi, ka ʻoku hangē ko e lau ʻoku mole e fakamatala ʻoku ke fakatalanoa ki ai, neongo pe ko e hā hono fuoloa ko e ikuna ko e meʻa pē ia ʻe fai ki ai ʻa e tokanga. ʻE Misi Pane, mālō e tau maʻu e hoʻatā ni. ʻE fēfē hake Misi Pane, pea fēfē hake fāmili ki Suffolk? Mālō ʻaupito Solo, maʻu Faifekau ʻetau toe kau fakataha he ʻaho ko eni. Ko Suffolk ni ʻoku lā lelei ʻaupito ka ʻoku kiʻi kei ongo pē momoko Solo. ʻOku ou tui mahalo ʻoku tatau pē mo koe feituʻu ko ena neongo e ʻasi mai e laʻā ka ʻoku kiʻi vivili pē momoko. Pea ko e fāmili mau sai pē Solo, ʻoku fakaʻofoʻofa pē meʻa kotoa, kau fakafoki atu, mālō ʻaupito Solo. Mālō ʻaupito Misi Pane, Faifekau, kae ʻumaʻā Misi Pane, ko e ʻaho ni foki ʻoku ou ʻiloʻi pē kuo mou ʻosi meaʻi pē, ʻoku ʻosi kamata foki ʻetau Fale Alea, ʻosi kamata e talanoa ko ia ki he taha foki e ngaahi ʻasenita mahuʻinga ʻi he toʻu Fale Alea kotoa pē. Ko e talanoa ki heʻetau patiseti. Ko e taimi ʻoku talanoa e patiseti, fai ia he māhina ni, māhina ko eni ko Sune, pea ʻoku faʻa kamata mai he taimi ʻe niʻihi mei Mē, ka kuo pau ke ʻosi ia kimuʻa ʻi he ʻosi ko ē e māhina ni, ʻa ia ko e taʻu fakapaʻanga ia ʻo e taʻu ko eni, 2026 ki he 2027. Pea ko e taha ia ngaahi kaveinga mahuʻinga ia ʻi he toʻu Fale Alea, ko e talanoa ki he tuʻunga fakapaʻanga, ko e hā e ivi ʻo e puleʻanga, ko e hā e ʻa e paʻanga ʻoku lava ke tokoni mai mei muli, ko e hā e paʻanga ʻoku nau hanganaki atu ke tānaki. Ke lava ʻo fakalele ʻaki e fonua, lava fakalele ʻaki e ngaahi fatongia ʻa e puleʻanga, ngaahi langa fakalakalaka, ngaahi tokoni ki he ngaahi sekitoa, tokoni ki he kakai. ʻI heʻene pehē ʻoku lolotonga ʻi ai ʻa e Fale Alea ʻo talanoaʻi ʻetau patiseti. Ko e patiseti foki ko e lao mahuʻinga ka ko e lao ki he paʻanga. Ko ia ʻoku fai fakakaukau he ʻaho ni Faifekau, ke tau kiʻi afe mai muʻa ko e ʻuhinga he konga ʻuluaki ʻetau polokalama. Ko e ʻuhinga he ko ʻene tuʻu foki he taimi ni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Tau sio ki he tuʻunga fakapolitikale ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi Tonga. Lahi ʻaupito ʻa e ngaahi felauʻaki, lahi e ngaahi meʻa kehekehe, fakaangaʻi e ngaahi puleʻanga, fakaangaʻi e ngaahi kau taki, e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku nau fai. ʻOku taha pē foki ko e ʻuhinga pē ko e, ʻoku tuku ke fai taimi ni ʻoku maʻuloto he kakai ko e tukuhau e fonua. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku talanoa, ʻoku ʻikai ke tau faʻa talanoa ʻo pehē ko e paʻanga e fonua, ka ʻoku faʻa fakalea maʻu pē, ko e ʻuhinga ko e tukuhau e fonua, ka ko e paʻanga ia e fonua ʻoku fai ai e longo, ā. Pea ʻoku ou loto ke ʻomai muʻa e kaveinga ko ia, ke ʻoatu, ke fai ha vakai ki ai. Misi Pani, te ma kiʻi afe atu kiate koe, ko e ʻilo ʻeku fēfē anga hoʻo vakai ki heʻetau tuʻunga fakapaʻanga ko e fonua, mo e ngaahi vālau ko eni ʻoku tau longoaʻa takai holo ai, ko e longoaʻa pē ʻi he paʻanga. Ka tau ka talanoa ki he lahi e folau ʻoku tukuakiʻi e kau taki, fuʻu lahi e folau e kau minisitā, fuʻu lahi mo fakamoleki tukuhau e fonua. Ka tau ka talanoa ki he tanu hala ʻoku fai ʻaki e paʻanga. Ko e hā pē faʻahinga ʻīsiu fakapolitikale ʻoku tau talanoa pē ki he paʻanga. Ka te u ʻoatu kiate koe, fēfē hoʻo vakai ki heʻetau tuʻunga fakapolitikale, ʻi heʻetau talanoa ko ia ki he tuʻunga fakapaʻanga ko e fonua, Misi Pani? Sai, fakafetaʻi Solo kae ʻumaʻā Faifekau e kaveinga mahuʻinga ʻoku tau talatalanoa ai, ka ʻoku ou fiefia foki he kau mai, ke kau mai ki heʻetau polokalama. ʻUluaki pē ʻuhinga he ko ʻetau lea ʻatautolu mei tuʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau kaunga ʻatautolu ki he puleʻanga. Ka ʻoku hoko meʻa ʻoku tau talanoa ki ai mei tuʻa, ke tau sio ai ki he fuʻu maama ko ē, ʻa ē ko ē, ki he kakai ʻoku fili ʻe he kakai ke nau ō tangutu ʻo puleʻi e paʻanga, pe ko e fakalele ko ē fonua. Kiate au ʻeku sio, Solo kae ʻumaʻā Faifekau, ki heʻetau luelue ko eni, ʻoku lahi pē paʻanga ia. Malava pē he fonua ke fakakaukauʻi e ngāue ʻaki e paʻanga. Ko e founga ko ē ʻoku nau fai ʻaki ko ē hono fakakaukauʻi e ngāue ʻoku ʻikai ko e foʻi founga ia ko ē ʻoku nau movetevete ai. Pea ʻoku hoko leva ʻenau ngaahi founga ʻo ʻuli ai e paʻanga, ʻo taku ʻoku ʻuli e paʻanga ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ko ē, ka ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai ke nau loto, ʻoku ʻikai ke nau laumālie taha ki he ngāue, ke nau fokotuʻutuʻu e ngāue ke fai, pea ngāue ʻaki e paʻanga, he ko e ʻaonga ia e paʻanga ke ʻaonga ki he fonua, ʻaonga ki he kakai masiva pea mo e fonua fakalūkufua. Pea hangē ko e ngaahi meʻa ʻoku tau mamata ai he ope, he taimi ni, ʻoku fuʻu taʻefeʻunga ʻaupito kiate au, fuʻu taʻefeʻunga, pea mo ha fuʻu kakai poto ʻoku kei eʻa meiate kinautolu ʻa e faʻahinga fakakaukau mo e founga ngāue, ʻoku fuʻu taʻefeʻunga ʻaupito ia ke anga e vakai atu ʻa kitautolu mei tuʻa ʻoku ʻikai ke tau kaunga ki loto ki he puleʻanga. Ko e kakai eni ʻoku tau falala ki ai ke ʻave kinautolu ke fakalele fonua, ko nautolu pē eni ko ē ʻoku toe hake mai pe toe eʻa meiate kinautolu e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi ngāue ʻoku fuʻu taʻefeʻunga ʻaupito, ʻaupito ia ke tau vakai. Ka ko ia e kiʻi sio ki he fakatalanoa ʻoku fai, Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Misi Pani, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻoku ke kamata ʻaki ʻa ʻetau polokalama. Faifekau, ʻoku ou ʻiloʻi pē, mahuʻinga maʻu pē foki he taimi ni ʻoku ma ʻoatu ai mo Misi Pani ʻa e talanoa ko eni he tafaʻaki politikale. Ko e ʻuhinga he ʻoku ke pukepuke mai e tafaʻaki ko ē ki he folofola, pea mo e talanoa e folofola. Ki he palopalema ʻo ʻetau politikale he ʻaho ni, ʻoku malava pē ia ke tau pehē ko e paʻanga, ko e taha ia ʻo e palopalema ʻoku tau fekuki mo ia heʻetau tuʻunga fakapolitikale. Pea fekuki mo māmani, ʻoku lolotonga lele tau ʻi māmani, ko e tau pē he paʻanga, ko e tau pē he koloa. ʻOku lolotonga lele ʻa e fakatonutonu, ko e fakatonutonu pē he paʻanga, faifekau. Pea ʻoku mahino pē ʻoku tala mai ko e paʻanga, ko e taha ia ʻo e, ko e root ia evils ʻi he māmani, ko e kele ia ʻo e kovi he māmani. Ka kapau he ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga faifekau, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe te tau fēfē. Te tau moʻui, te tau ʻalu ʻo maʻu mai haʻatau meʻatokoni mo meʻa, te tau maʻu meʻatokoni ai. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe te tau fēfē, ka tala mai foki he meʻa ka ko atu pē kiate koe faifekau. Ko e hā hoʻo vakai ki ai mei he tafaʻaki e folofola ki he tuʻunga ʻo e paʻanga mo ʻene maumau ko ia ʻoku fakahoko ki heʻetau tuʻunga fakapolitikale. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku mālie kiate au e fakatalanoa. He ʻoku ke fakatalanoa mai pē koe pea ke toe taliʻi pē koe he uho ʻo e moʻoni ʻo hoʻo fehuʻi. Ko ʻetau sio he tafaʻaki ʻe taha. Koeʻuhi kapau ʻe ʻikai e paʻanga, ʻe fēfē moʻui ʻa e kahaʻu e fonua. ʻE fēfē kahaʻu, he ʻikai lava ke ʻasi mai ha fakalakalaka sivilaise. Ka ʻoku ou tokanga ʻe Solo ki he kau palōfita ko eni ʻoku ʻasi he Tohi Tapu. Pea ʻoku ʻi ai ʻeku tokanga makehe ai ki he palōfita ko eni ko ʻĒmosi. Pea ʻi he vahe 2 ʻi he tohi ʻĒmosi, pea ko e veesi hono 6, ʻe Solo ʻe sai pē ke u hanga ʻo lauʻi atu, ko hono ʻuhinga he ʻoku kaunga tonu. ʻOku kaunga tonu ʻa e foʻi fakamatala e veesi ki he palopalema ko eni ko ē ʻo e paʻanga. Ē? ʻA ia ʻoku pehē, ʻĒmosi vahe 2 pea ko e veesi hono 6. Ko e folofola eni ʻa Sihova. He ʻoku tolu pē ʻa e angahala ʻa ʻIsileli, pe ʻoku fā. He ʻikai te u toe lolou, he kuo nau fakatau ʻa e faitotonu ʻaki ha paʻanga. Solo, ko e palopalema ia. Ko e faitotonu, ko e foʻi ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua. Pea ko e tangata kotoa pē kuo ʻosi foaki ʻe he ʻOtua ʻa e foʻi tauʻatāina ko ia ke faitotonu. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau faitotonu ai ʻoku tau ʻimi siʻi ʻOtua. Ko e taimi pē ko ē ʻoku tau fai kākā ai ʻoku tau ʻimi siʻi tēvolo. Pea ko e ongo foʻi ʻīmisi ko eni ʻe ua. Ko e ʻuhinga ia naʻe ui ai e palōfita ko eni ko ʻĒmosi. Koeʻuhi eni ko e tuʻunga fakatuʻutāmaki eni naʻe aʻu ki ai ʻa ʻIsileli. Ko ʻenau fakatau paʻanga ʻa e faitotonu. Solo, ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻa Tonga he ʻaho ni. Ko Tonga he ʻaho ni, kuo nau fakatau paʻanga ʻa e faitotonu. Ka ke manatuʻi ko e faitotonu, ko e foʻi ʻulungaanga fakaʻotua ia. Ko e tangata pē ʻe hā mei ai e faitotonu, ʻoku hā mai ai e ʻīmisi ʻo e ʻOtua ʻi heʻene lea, ʻi heʻene ngāue, he ko e tangata ʻoku faitotonu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻave ai e foʻi lea ko ia ʻo faʻo ki fale hopo. Ke kumi ʻa e faitotonu kae maʻu e ʻīmisi ʻo e ʻOtua he fonua ko ia, he ko e ʻOtua ʻoku ne langa e puleʻanga ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia Solo ʻa e foʻi, ʻeku pehē ko e palopalema ʻo Tonga, ʻoku palopalema Tonga he paʻanga. Pea ko e palopalema ko e paʻanga ko ʻenau fakatau ʻaki ʻa e totonu fakaʻotua ʻa e tangata. Ko e palopalema ia ʻoku huki ai, kuo hoko e foʻi palopalema ia ko ia, kuo ʻosi holofa e puleʻanga, holofa e fonua, ʻe Solo. ʻOku taha pē hono ʻuhinga, kuo nau ʻosi fakatau paʻanga ʻa e faitotonu. ʻIkai ke toe fie faitotonu ha taha ia Solo. Kae pakupaku. Ko e tangata kotoa pē, ko e Tonga kotoa pē, fiemaʻu ʻe ia ha paʻanga. Pea ko e founga kākā ko ē ʻoku fai ʻaki hono fakatau, kuo pau ke afe tangata faitotonu ia. Ko hono ʻuhinga, kae ʻoange haʻane paʻanga. He kapau ʻe ʻikai ʻoange haʻane paʻanga, sio ki fale hopo he taimi ni Solo. Ko koe pē ʻoku faitotonu, ʻalu koe ki homou ʻapi. ʻIkai fiemaʻu koe ia. Ko koe pē te ke lava fai hala, te mau totongiʻi koe ke ke haʻu ki Fale Alea. Mālō pē Solo, ʻoku meimei aʻu atu ʻa e ʻuhinga ʻo ʻeku tali ki he mahuʻinga ʻo e paʻanga, ko hono ʻuhinga he kuo fakatau ʻaki ʻa e faitotonu, kuo fakatau paʻanga e faitotonu ia he taimi. Kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito e faifekau, ʻoku kiʻi mate mai ʻa e tangata, Miss Van, ʻoku kiʻi mate mai mahalo ʻene neti, ʻene tafaʻaki, ka ʻoku sai pē ko e ngaahi toki hū mai pē ki loto, ko ʻene moʻui mai pē ʻene tafaʻaki, ʻe hū mai leva ke ka hoko atu ʻetau talanoa. Ko e meʻa foki ʻe taha faifekau tau sio ki ai ʻi he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e puleʻanga hangē ko ʻeku lau kuo fakatau ʻaki e paʻanga e faitotonu. He ʻoku tesiʻi foki ai ʻa e kau taki. ʻOku tesiʻi kinautolu he faituʻutuʻuni, ko e ngaahi foki, he faʻa pehē foki he niʻihi ʻi he taimi ko ē ʻoku tau talanoa fakapolitikale ai. ʻOku taha ia ʻenau fiemaʻu ke nau hū ki he Fale Alea, ke nau kau he faituʻutuʻuni ki hono vahevahe ko ia ʻo e paʻanga e fonua. ʻA ia foki he ʻikai ke tau lava tautolu, hangē ko e talanoa Miss Van, naʻe tau talanoa tautolu mei tuʻa. Neongo ai ke tau talanoa, ʻikai ke tau lava tautolu ʻo ʻai haʻatau ivi ke tau kau he faituʻutuʻuni. Ko e faituʻutuʻuni ko ia ʻoku fai ia ʻi Fale Alea, ʻi he lao ko eni ʻoku nau talanoa e budget mo e meʻa. Pea ʻoku nau pehē leva ke fili au ki Fale Alea, ke u ʻalu ʻo kau he faituʻutuʻuni, ke u ʻalu ʻo kau hono vahevahe lelei ʻa e paʻanga ko ē e fonua, pea te u tuʻu maʻu he ʻikai ke u fai hala, te u ʻalu ʻo faitotonu ʻaupito ke tau vahevahe taau ʻi he tukuhau pea mo e paʻanga mo e meʻa kotoa pē maʻu. Naʻe toki fai foki eni ʻa e tala e hopo, ko e puleʻanga atu ki muʻa naʻa nau maʻu e tokoni ko ia ki he ngaahi tangikē vai. Pea naʻa nau hanga ʻo ʻomai e tokoni ko ia ko e kautaha ʻe tolu ʻi Tonga. Kautaha ʻe tolu ʻoku nau lava fai ngaahi e faʻahinga tangikē ko eni ke tānaki ʻetau inu e vai inu. Pea naʻe hanga e puleʻanga ʻo ʻave pē nautolu ia ʻa e faingamālie ki he foʻi kautaha pē ʻe taha. ʻAve pē nautolu ki he foʻi kautaha ʻe taha ka hala e ongo foʻi kautaha ia, ʻoua ko e fiu feinga pē ke maʻu, talamai ko e maʻu pē he kautaha. Ko e ngaahi tangikē ko ē naʻe hanga he kautaha ko ia ʻo tukuange, feʻunga mo e paʻanga ʻe 10 tupu miliona. Kehekehe pē. Foʻi tangikē fiha, 3 miliona tupu. Foʻi tangikē fiha, 2 miliona tupu. ʻA ia ka ʻange pē meʻa, ka ko ʻetau sio ko ē ki ai ko e ngaahi faingamālie pehē ʻoku palōmesi mai e kau taki. Ka mau ka fili mautolu ki Fale Alea, te mau ʻalu ki ai, te mau hanga ʻo vahevahe lelei ke mou ʻinasi kotoa ai. Ka taimi ko ē fai vahevahe ko e maʻu pē ia ki niʻihi. ʻA ko e ki niʻihi pē ko ē ʻoku fakatau ko e mahalo pe ko e hā e faʻahinga ʻuhinga. ʻE faifekau ka ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻi he taimi ni ʻoku hoko pē. Neongo ʻenau taumuʻa ki he te nau ō ʻo fai ʻenau lelei taha. Ka kuo lava pē paʻanga ia ke ne fakatau ʻenau faitotonu ke nau fai hala. ʻE faifekau. Ko ia. ʻIo, moʻoni ʻaupito Solo, pea ko e meʻa kotoa pē ia, ʻe Solo, te tau talanoa tautolu he foʻi kaveinga, manatuʻi ko e foʻi kaveinga ia kuo ua pē, ko māmani, pea mo hēvani. Pea ʻoku ne hanga pē ia fakamatalaʻi mai, ʻanalaiso mai, ʻa e tōʻonga ʻo e taʻefaitotonu, mo hono fakatau paʻanga ʻo e faitotonu. ʻA ia ko ʻetau sio kapau naʻe, ko e kautaha pē ia ʻe taha. ʻOku ʻi ai pē hono ʻuhinga ʻana Solo. Ko e kautaha ʻe tolu, kapau ʻe vave te nau sea tatau ko hono ʻuhinga ka nau fai foʻi ngāue. Ko hono moʻoni he ʻikai ke fiemālie ʻa kinautolu ʻoku tānaki ki ai paʻanga ko ia. Ko hono ʻuhinga he mahino ki ai ʻa e kautaha ia ai ʻoku faitotonu. Solo te tau mate pē ke fakatau paʻanga. Ka kapau ʻoku ʻi ai ha kautaha ia ʻoku nau kiʻi komisoni nautolu lahilahi ʻe lī, nau lī kilu, lī mano atu kinautolu ki he ʻulu ko ē, pe ko e pēsoni ko ē ʻoku tānaki ki ai e paʻanga he meʻa. Te nau ngāueʻaki e kakai faihala. Ko e kuonga ko eni Solo, ʻoku meʻangāue mālohi ʻaki e kakai faihala. Ko e talanoa ia ʻa e Tohi Tapu ki he kuonga fakaʻosi. ʻO pehē ko e ʻikai, ko kinautolu e kau faitotonu, pe ʻoku fakatau paʻanga, pe ʻoku taʻe fakatau paʻanga, pe ʻoku ʻi ai hano mahuʻinga, pe taʻe ʻi ai hano mahuʻinga, tala mai ʻe he kolosi naʻe fua ʻe Sīsū, mou kītaki kiate au. Mou kītaki kiate au. Pea ko e foʻi kītaki ko ia, pau ke tau fononga tautolu mo e mamahi taʻengata. ʻE Solo. Hono ʻuhinga, he ko ʻoku mahino pē foʻi vahevahe ia. Ka ne lī mai pē, folahi mai pē laʻi pele pea tau sio atu, ʻoku fuʻu tuʻa mai pē Solo. Ko e kautaha ko ē ʻoku faitotonu ʻo ʻikai ke ʻoange ha komisoni ke lahilahi kia kinautolu ko ē ʻoku nau ʻi ai e konituleki, ʻe kiʻi fakapēpēheʻi atu ia. Ko ia pē ʻe ʻoange kilu mo e miliona, ko e kautaha ia ko ē ʻoange pē ke nau fai ʻenautolu. Ko e hā hono ʻuhinga, ko e fakatau paʻanga faitotonu. ʻE Misi Pane, ma kiʻi foki mai kiate koe, ʻoku ou ʻilo pē naʻe motuhia hoʻo tafaʻaki, mo naʻa ma talanoa ʻi he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ko ē ʻetau paʻanga mo ʻene lava e paʻanga fakatau e faitotonu ʻa e kakai ke nau faihala, ʻa e kau taki. Taki ko ia ʻoku fili ki Fale Alea. Ka te ma afe atu kiate koe, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku lahi e ngaahi palopalema ʻi he paʻanga, ʻoku fakapolitikale, tau lele eni ngaahi hopo, fakahā mai ngaahi hopo, ko e ngaahi hopo kātoa ko eni he fili, ko e hopo pē ko e tukuakiʻi ʻa e lahi taha, ko e tukuakiʻi naʻa nau faihala, fakatau paʻanga, ʻa e fili ʻa e kakai, pe ko e faʻahinga ngāue ke tohoakiʻi, ʻa e ngaahi tokoni ke tohoakiʻi, ʻa e tokanga ʻa e fili ʻa e kakai, pe ko e hā fua e faʻahinga ʻuhinga kehekehe pē, ko e meʻa ni ia, ko e ʻova ʻenau fakamole ko e paʻanga, pe ko e fufuuʻi ʻenau fakamole fakapaʻanga, pe ko e faʻahinga meʻa pehē. Ka ʻoku kau pē ʻa e paʻanga, ʻoku tau fiu hono feinga ke fakatalatala hake ʻisiū ko ē ʻoku involve ai paʻanga. Kapau te tau talanoa ki he palopalema drugs ʻoku fekuki mo e fonua, mo e ngaahi puleʻanga ʻi māmani, tau ʻo kau ai ʻa Tonga. Ko ʻene ʻosi ange ko ē, ko e taimi ko ē ʻoku tau hukeʻi e drugs ʻo tuku ki tafaʻaki, kae ʻasi hake ngaahi fuʻu kato paʻanga. ʻOku tau talanoa pē ʻi he paʻanga, ʻi he taimi kotoa pē, Misi Pane. Ka te ma foki atu kiate koe ke tānaki mai ʻetau kaveinga ko eni, ʻi he palopalema ʻetau politikale he ngāue paʻanga. Sai, ʻoku ou fakafetaʻi Solo, ko e fehuʻi mahuʻinga eni ia ʻoku tuku mai. Pea ko ʻetau sio ʻatautolu ki he ʻū palopalema ko eni ʻoku hoko he ʻaho ni. ʻOku totonu ke fakakaukau lahi e puleʻanga ke nau fokotuʻutuʻu fakalelei e lao. Ke hanga, ke malava, ke hanga ʻe he lao ʻo puleʻi e paʻanga ki he feituʻu totonu ke ʻalu ki ai, mo e feituʻu totonu ko ē ke ʻoua ʻe tukuange noaʻia e paʻanga. He ko hono ʻuhinga ʻoku movetevete ai e paʻanga, ko hono ʻuhinga pē ʻona ʻe Solo kae ʻumaʻā faifekau. ʻOku ʻikai ke lava he lao ia ke ne hanga puke ʻa e foʻi mafai. He ko e lao, tau pehē pē ko e lao ko e fuʻu mafai. ʻOku ne hanga ʻo pukepuke ʻa e kau ngāue mo pukepuke paʻanga ki hono ʻalunga totonu ko ē ʻoku totonu ke ʻi ai. Pea ʻoku fuʻu kau eni ia he fuʻu kaveinga faingataʻa ʻaupito, he ko hono ʻuhinga pē ko e lao. ʻOku teʻeki pē ke nau lava nautolu ke nau hanga fokotuʻutuʻu e lao, ke ne hanga, ke malava ʻe he lao ʻo puleʻi ʻa e kau ngāue mo puleʻi ʻa e ʻū meʻa kotoa pē ʻalunga e paʻanga, ke fou totonu e paʻanga ʻi hono feituʻu mo e meʻa totonu ke fakamole ki ai. Pea kapau he ʻikai ke lava ke nau hanga foomu e lao mo e ʻū meʻa ko ia ke ongoʻi ʻe he kau ngāue ʻoku hanga ʻe he lao pukepuke lelei kinautolu ki honau fatongia. Pea ʻoku ou tui au he ʻikai tau feʻao tautolu mo e fuʻu palopalema lahi, mo e toe lōloa ange ʻa e faingataʻa ko ē te tau iku tautolu ki ai. Ko ia kiʻi aʻusia Solo kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, ʻe Misi Pane, pea ʻoku ou tui mahino ʻa e tānaki ʻoku ke ʻomai. Faifekau, te ma foki atu kiate koe, ʻoku ou tui ko e taha e ngaahi palopalema ʻoku tau fekuki mo ia ʻi Tonga he paʻanga, ʻoku ʻi ai foki e ngaahi palopalema lahi ʻoku hoko ʻi he puleʻanga. Tautautefito he taimi ko ē ʻoku hū koloa atu ai e kakai. ʻOku makehe pē ʻa e hono fakahoko ʻona hono tukuakiʻi, ko e fiha eni e ngaahi tukuakiʻi ʻoku fai ʻi hotau kāinga Tonga, tautefito ʻi he meʻa ko eni hangē ko e tau fakatātā pē falekoloa. Fiha eni e tukuakiʻi ʻoku nau fai ki he kāinga ko eni mei ʻĒsia, ʻoku nau Tonga pisinisi ai. Tukuakiʻi ʻenau ngaahi koniteina koloa mo e hā fua, ʻoku toʻo pē ia ʻave ki honau ngaahi feituʻu, ʻoku ʻilo pē ʻoku tute pe ko e hā, ʻenau ngaahi tukuakiʻi kehekehe ʻoku fai pea pehē ngaahi falekoloa Tonga, ʻoku faingataʻa ke nau feʻauhi mo e matakali ko eni. Ko e ngaahi ʻoku nau ngāueʻaki e paʻanga ke nau hanga ʻo totongi ʻaki ʻa e kau ngāue he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku lava tukuange ʻenau koloa. ʻO nau maʻu pē ʻenautolu ʻaki ʻa e fanga kiʻi tute iiki pe taʻetute, pe ko e fanga kiʻi tute leva iiki pē ia. ʻAlu atu leva mo ʻenau koloa ʻanautolu ia, fiu feinga leva e ngaahi falekoloa Tonga ia ke nau feʻauhi mo nautolu. Ka ko ʻetau talanoa foki ki he, ʻoku ʻikai ke tau talanoa ki he tukuakiʻi ʻa e niʻihi, ka ko ʻetau talanoa ki he maumau ʻoku fai he paʻanga ki he fonua, tautautefito ki he ngaahi lēvolo pehē. Pea ʻoku ʻikai ko Tonga pē, pea uesia ai pē mo e ngaahi fonua Pasifiki mo māmani. ʻE Faifekau, ka te ma fakafoki atu kiate koe, ke ke vakai ange ko e hā hoʻo vakai ki ai mei heʻetau tafaʻaki ko eni folofola. ʻIa, Solo, ʻoku faingataʻa foki ke tau feʻauhi tautolu ia mo e kau ʻĒsia. He naʻe fanauʻi kinautolu ia he malaʻe ko ia. Naʻe tā pē uho ia he pisinisi. Ko tautolu ia naʻe tā hotau uho tautolu ia he tui ʻOtua. Pea ʻoku na fepaki ʻaupito, ʻaupito pē ʻa e ongo foʻi sisitemi ia ko eni naʻe akoʻi, naʻa tau tupu ai Tonga, pea mo e tupu ai e kau ʻĒsia. Ko e tafaʻaki ko ē ki he tui ʻOtua, ʻikai ke tui, ko e meʻa ia ke tau aʻu tautolu ki ai, ke tau fakamāuʻi koeʻuhi he ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua totonu ia, lolotonga laumālie pē ia, ʻafioʻi ʻa e talanoa mo e vahevahe ʻoku tau fai. ʻE Solo, ka ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻingaʻia ai au ia, ko ʻeku sio ko ē ki he tuʻunga ʻo e moʻui fakaʻotua talu mei he Tupou ʻUluaki, naʻe ʻikai ke fou mai e foʻi ʻalunga ia ko ia he hala totonu ʻo e Tohi Tapu. ʻO hangē ko eni. ʻO hangē ko eni. Ko e taimi ko ē ʻoku pisinisi ai e kau ʻĒsia, kuo ʻosi mahinoʻi au ʻoku lau taʻu ʻeku nofo muli. Naʻe kamata pē meʻa ia ko ia ʻi Nuʻusila, he ʻoku ʻi Nuʻusila he 1971, 72, 73, 74. Pea u fakatokangaʻi ai he tūʻuta ʻi Nuʻusila e meʻa ko eni. Naʻe teʻeki ai ke tiliva e huʻakau ia ʻoku fokotuʻu pē ia he puha meili. Pea ʻoku hanga pē ʻe he ngaahi ʻapi ia ʻo lī ʻenau koini he foʻi hina huʻakau. Lele mai pē tānaki, tuku e foʻi hina huʻakau, toʻo e foʻi ngeʻesi hina ʻoku ʻi loto e sēniti. Ko e tau talanoa eni ki he meʻa ko e fakalakalaka ʻo e mahuʻinga ʻo e faitotonu. Sai, tau aʻu mai tautolu ki he taimi, naʻe hake pē ko e tūʻuta pē ʻa e kau ʻailani. Kamata mai ʻe Tonga, Haʻamoa, ʻa e hū mai ko ē ki Nuʻusila, kamata leva ke taʻofi e foʻi founga ko ia. Ko e hā hono ʻuhinga? Naʻe ʻikai toe ʻi ai ha koini ia ʻe laku he ngeʻesi hina he hala. Pea ʻoku ʻikai ko ʻeku sio lalo au ki he tōʻonga fakaʻailani, ka ko e faʻahinga natula naʻe tauhi ʻaki, naʻe fakahinohinoʻi ʻaki tautolu, akoʻi ʻaki tautolu, mo e faʻahinga natula naʻe akoʻi ʻaki ʻa e kau muli. Sai, ʻe aʻu mai ki he kau Siaina, kau ʻĒsia. ʻOku ʻi ai ʻenau founga fakapulipuli ʻanautolu, Solo, kuo ʻosi ʻilo ʻe au. Fekauʻaki mo e anga ʻenau pē. Tautefito ki he meʻa ko e pisinisi kakanoʻi manu. Ko e taimi ko ē ʻoku nau hikihiki ai ko ē ʻenau kakanoʻi manu, pea aʻu ki he tuʻunga ʻe ʻikai ke nau toe lava ʻo hiki. Ko hono ʻuhinga ko e fakafuofua koloa ʻa e puleʻanga. Pea nau ngāueʻaki ʻenautolu e meʻa ko eni. Ko e hanga ʻenautolu ʻo slice Toe manifi ange kakanoʻi manu. Ka ke fakatokangaʻi ai, ko ʻene manifi ko ē e kakanoʻi manu ko ia, ʻoku mole ai e customer ia. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke toe hiki e paʻanga, ka ʻoku holoki ʻaki ia e matolu e kakanoʻi manu. Pea kapau te mou hanga fakatokangaʻi fakalelei ʻa e ngaahi meʻa ko ē, tau foki mai ki he tohi ʻĒmosi. Koeʻuhi ko ʻĒmosi ko e tangata ia naʻe ʻikai ke ako, naʻe ʻikai ke ʻi ai hano mataʻitohi. Ko e tangata ia, ko e tangata tuli manu pē ia, pea ko e tangata pē ia naʻe ngāue ʻi ʻuta he faama. Pea kapau naʻe ko ʻene ngāue ʻi he faama, pe ko e fanga manu, pe ko e ngāue ʻi he foʻi ʻakau. Kae ʻosi ko ia, naʻe ako ki ai pe toketā, ʻikai. Ko e tangata pē ia naʻe manako pē ia ke fai ʻa e ngāue ko ia. Pea ui he ʻOtua, taimi naʻe tōtuʻa e faihala ʻi ʻIsileli. ʻO taʻefaitotonu ʻa e puleʻanga. Talanoa ki he puleʻanga ʻIsileli. Ko e meʻa pē ko ē ʻa e fai angahala ʻo tōtuʻa pea momoho ʻi he puleʻanga. ʻIkai ui ha toketā, ʻikai ui ha toketā Tohi Tapu pe ui ha motuʻa faifekau. Kae ui ʻa e tangata tauhi manu, tangata tele sukamino, ke haʻu ʻo lea. Ko hono ʻuhinga, he tui ange kakai ki he lea atu ʻa e tangata mei ʻuta, he lea mai e kau poto. Ko hono ʻuhinga, he ko e kamataʻanga e pununga ʻo e faʻu e kākā, ko e faʻu ia mei he kakai ʻoku nau aʻusia ai. Solo ko e talanoa ko ē ki he faʻahinga tuʻunga ʻo e paʻanga ʻi Tonga. Ko e moʻoni pē hangē pē ko e talanoa mo e vahevahe kuo fai ʻe Misi Pane ki he toe faʻu ha lao. Solo kuo ʻosi ongoʻi au ia, kuo ʻosi feʻunga ʻa e faʻu lao ia. ʻOku ʻikai ko e palopalema e lao, ko e palopalema ko e ʻikai ke tau hanga ʻo fakaongoongo ko hotau konisēnisi, he ko e ʻīmisi ia ʻo e leʻo ʻo e ʻOtua ʻoku lea mai ʻiate kitautolu. ʻOku ʻilonga ʻaupito pē tangata ia ʻoku fakaongoongo ki hono konisēnisi. Solo naʻa ku vahevahe kiate koe, ʻa e paʻanga ʻe 7000 ko ē naʻa ku maʻu ʻi he fale Department of Housing ko ē ʻi Manukau. Pea ko e step atu ko ē he foʻi hala ko e huki fale, ʻoku lī e sila ko e paʻanga feʻunga mo e paʻanga ʻe 7000. Solo naʻe ʻikai ke toe ʻufikaua, ʻa e lea mai, ʻeku ongoʻi, ʻa hoku konisēnisi, fakafoki e paʻanga. ʻAlu fakafoki e paʻanga. Pea u ʻalu pea u ʻo fakafoki e paʻanga. Ko e taimi ko ē ʻoku te faitotonu ai, pea te fanongo ki hoto konisēnisi Solo. Ko e māʻoniʻoni moʻoni ʻa e te ngāue ʻoku fai. He kuo ʻosi lea mai pea taʻofi kita, tuku ia, fai ē, tuku ia, fai ē, ʻe fai maumau ai, ʻe fai e longoaʻa ai. ʻOua te ke toe kape ka meʻa. Fakalongolongo koe, he ko au ia te u sauni, ko au ia te u ʻalu ʻo fakapongi e tokotaha ko ia. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mafai fakapongi ʻoʻou. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha mafai ʻoʻou ke toe tali tuʻu ki ai. Fakalongolongo. Sione, vahe 20 veesi 22. Pea naʻe pehē ʻe Sīsū, pea ko ia te ne fakamolemole, ʻe fakamolemole. Pea ko ia te ne tuku pē, ʻe tuku pē. Solo, ko e laumālie ʻo e Tonga, ʻoku totonu ke nau moʻui, ʻafaʻafa ʻa e konisēnisi moʻui. Pea ʻoku ʻikai ko e meʻa ke toe faʻu ha lao ki he paʻanga e fonua. Ko e meʻa ia hotau konisēnisi, tuku e kaihaʻa. ʻOku ua pē ʻa e pou lalahi, te ne hanga ʻo toe kakeʻi ʻa Tonga ki he ʻOtua. ʻUluaki, ko e faitotonu. Ua, ko e tau fakafoki e mafai ki he kau masiva. He ko e kau masiva, ko kinautolu ia ʻa e ʻofaʻanga ʻo e ʻOtua. Solo, fuʻu lōloa, talanoa kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni ʻoku ke fai. Pea ko eni tuʻu ko eni ʻe Faifekau ʻoku ou loto pē ke ʻoange kia Misi Pane, ke fai mai haʻane fakatalanoa ki he tafaʻaki ko ia. ʻOku hangē ko e talanoa ʻoku ke ʻomai, ʻoku mahino ʻaupito pea, ʻA e mahuʻinga ko ia ke moʻui e konisēnisi, kae lava ke te faitotonu. Ko e mate ko ē konisēnisi, ʻoku ne ʻomai leva e faihala. ʻO tau talanoa ni ʻi he paʻanga. Ka ko e taimi fili Fale Alea foki ʻe Misi Pale, ʻoku faingataʻa foki ki he kakai fonua ke nau ʻiloʻi ko fē e taha ko ia ʻe faitotonu ʻe ʻalu mo moʻui konisēnisi. ʻE ʻalu ia moʻui kotoa pē konisēnisi he taimi fili. Ka tō ke mafai ʻoku ʻilonga leva ʻe niʻihi ia ʻoku mate konisēnisi ia, pea nau faihala nautolu. He naʻe ko e folofola Misi Pale naʻe ʻomai he tuʻi. Naʻa ne pehē, ko e taimi mou kemipeini ai, mou kemipeini ʻaki e faitotonu. Pea ko e taimi ko ē mou ko fē leva e faitotonu. Fakalea foki ʻe Tongatapu 7 e meʻa, ko fē hoʻomou lisiti. Ke ʻomai hoʻomou lisiti ke tau sio he tonga paʻanga ko ē naʻa mou ngāueʻaki. Ka te u ʻoatu kiate koe Misi Pale, ka te hā founga ke lava ʻo tokoni ki he kakai fonua, ke tau lava ʻo solova ʻaki e palopalema ko ia. Ko ʻetau kau taki ʻoku nau toki tō, nau toki loto, toki ʻiloʻi ʻoku mate konisēnisi pea ʻoku ʻikai ke nau faitotonu nautolu. Tau fakafetaʻi Solo ko e fehuʻi, ko e fehuʻi faingataʻa lahi ke tau fehuʻi ko eni. Ko hono moʻoni ʻoku hangē pē ko hoʻo fakatalanoa. ʻO ko e tau sio atu ki he mata e tokotaha ko ē, ko e Lami, ko e pea tau tō atu ʻetau falala, ko e tama eni ʻe ʻalu. Pea ko ʻene tō pē ʻana ki koe ki loto pea laione ia. ʻOku ʻasi mai fōtunga kehe ia. Ka ʻoku hangē ko e meʻa ko ē ʻoku fakatalanoa ki ai ko ē faifekau. Ko ʻene moʻui pē konisēnisi ia ʻoku tau ngāueʻaki hotau konisēnisi, he ko e konisēnisi ko e tamai mata ia ʻo e ʻOtua. Ko ʻene lea moʻui pē konisēnisi ia ʻo e tangata pea ʻoku ne tala pē meʻa ke tuku, meʻa ke fai, meʻa ʻoku lelei, meʻa ʻoku totonu ke ʻoua te ne fai. Pea ʻoku faingataʻa ʻaupito, he ko e hangē ko e lau, ko hotau, ko e Fale Alea, ko e hū ia ki Fale Alea, moʻoni e lau ko e meʻa. ʻOku totonu ia ke ʻave fuʻu kapanga ko ia tuku pē he tafaʻaki e tuʻi ke ne puleʻi ʻo konituolo mai fuʻu kapanga ko. Toki pehē atu pē ke ʻomai ki meʻa ko ē ke ʻalu ki hē. ʻOku ou tui au mahalo ʻe tau ʻalu ki ha kuonga mahalo ʻe toe kisai ange. Pea kapau he ʻikai, ʻe hanga pē fuʻu kapanga ko ia feliuliuaki pē hala fononga. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā e meʻa te tau iiki ai. Ka ua foki atu. Moʻoni ʻaupito e faifekau, ko e tui ko e taha ia e palopalema ko eni ʻoku tau sio ki ai. He ko e moʻoni foki e lau ko ē, e meʻa ʻoku faingataʻa ʻaupito ke lava tala, toki lava pē ʻo tala. He ʻoku faʻa pehē pē foki e niʻihi, ke te siʻi ha taha ʻange mafai ki ai ka tau toki lava sio pe ʻoku moʻui hono konisēnisi pe ʻikai. Ka ʻoku fiha eni kakai ʻoku ʻoatu e mafai ʻo te siʻi. ʻOku mahino leva ʻoku palopalema. Palopalema e tafaʻaki ko ia, ē. ʻA ia ko ʻene tuʻu leva ia he taimi ni faifekau ʻoku ou tui. Ko e meʻa pē eni ke fai ke sio. Ko e hā ʻetau meʻa totonu ke fai atu he taimi ni ki he fonua. He ʻoku mahuʻinga ʻaupito. He ko e fakakaukau foki e taha faifekau. Kapau ʻe toʻo e paʻanga mei, ʻoku taʻemalava, ē, ka kapau ʻe toʻo e paʻanga mei he Fale Alea. Lolotonga e palopalema ko ē taʻe faitotonu e paʻanga, pea tau tukuakiʻi hotau kau taki ai, toe ʻoatu foki mo e ngaahi paʻanga ki he ngaahi vāhenga ke nau faʻiteliha holo ai. Kapau ʻe toʻo kotoa e paʻanga ko ia ʻave ia ki ha feituʻu. Ke nau hanga nautolu ʻo puleʻi mo fai e ngāue ki ai. Ka nau foʻi ʻalu pē kau Fale Alea ia ki Fale Alea, talanoa lao pē mo fakatonutonu lao pē mo fai ngaahi meʻa pehē, ʻoku ʻikai ke toe kau ha paʻanga ia ai, fai e meʻa ko ē, ko e ʻilo pe te tau, pe te fuʻu tokolahi ha tau kakai fie hū ki Fale Alea ʻe kau pe ʻikai kapau ʻe ʻikai ke toe kau ha meʻa fakapaʻanga ia ʻi Fale Alea he tau sio ki ai e faifekau, ē? Ko ia, Solo. Ta fakaʻamu tau ki ai, Solo. Fakaʻamu tau ai ia, ko nautolu ko ē ʻoku ʻoua kai paʻanga. Pea, tai kapau, pea tuku hifo ʻaupito pē vahe ia ki lalo. Tuku hifo pē vahe ia ʻo fakatatau pē ia, kapau ʻe fakatatau pē ki he uike, ki he tuʻunga vāhenga ko ē ʻi muli ni. ʻA e kau Leipa, ko e ʻuhinga e meʻa. Koeʻuhi, ko nautolu ko ē ʻoku ʻoua kai paʻanga pea kai fakapikopiko nautolu ʻe hū ki ai. ʻOku ou tui au Solo te ta kau taua he ʻotu muʻa pasi ke ta hū ki Fale Alea. Koeʻuhi he ta atu foki taua ʻoku ʻikai ke ta ua kai paʻanga. ʻOku ta taua, ta tokanga taua ke fakamoʻui e kakai, fakamoʻui e fonua mo fafanga, mo ʻalu e paʻanga ki he toileti, ʻalu e paʻanga ke aʻu ki he ngaahi feituʻu ʻe hala ʻoku luoluo. Kae pae mai e kau minisitā ia ko ena ʻi he kapineti, ʻa ē ʻoku hangē ha mataʻifō kai ʻenau sio ko ē ke ulo ko honau fofonga he sio ki he paʻanga. Paʻanga, ē. Ka ko e taha ia Solo, ʻeku fokotuʻu foʻou au he ta polokalama ni. Tuku hifo ʻaupito pē e vahe ia ki lalo, ke māʻolunga ange e Leipa. Te ke sio ko ē ko e vavevave ʻenau holomui. Ka ta hū atu ʻo feilaulau. Ngāue taʻevahe. Taʻevahe. Ono ʻena ke kakeʻi e fonua ki ʻolunga. Ko e sio ngali fakahua Solo. Ka ko e lea mei he laumālie ʻo e ʻofa fonua, mo e langa fonua, ke tau ngāue fakapotopoto ʻaki. He ʻikai ke tau lava liʻaki e paʻanga. He ko e paʻanga eni ʻosi aʻu e fakafekiki kia Sīsū. ʻI he tohi Luke. ʻA e fakamahino ʻe Sīsū, he meʻa ʻave paʻanga ʻa Sisa kia Sisa. He ko e paʻanga, ko e meʻa ia ʻa māmani, pea ko e meʻa ia ʻa e tuʻi, mo e kau nōpele, houʻeiki, fakakai, kau faingataʻaʻia, pea mo langa ʻaki e sivilaise ʻo māmani. Ko e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua, ʻave ia ki he ʻOtua. ʻA ē, ʻoku lea ki ai ʻetau lēsoni ʻaho ni. Ko e meʻa ē ʻa e ʻOtua, kuo ʻosi fakatau paʻanga ia ʻa e faitotonu. Ko e faitotonu ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e faitotonu ʻoku ʻia koe Solo. Ko e faitotonu ʻoku ʻi he taha kotoa pē. Pea kapau ʻoku ʻikai faitotonu ha taha, mahino leva fakatau paʻanga ia. ʻUa kai paʻanga ia Solo. Ko ia. Misi Pane, ʻoku ou tui mahalo ko e konga ē ʻoku ma sio ki ai mo e faifekau ke tuku atu muʻa kiate koe. Ke vakai ange ki he tafaʻaki ko ia hangē ko e fakatalanoa foki. Tau sio foki ai hangē pē ko e faifekau naʻe ʻasi pē folofola e fakakaukau ko e ʻave meʻa Sisa kia Sisa. Ka ʻoku tau vakai foki he ngaahi lauʻi paʻanga ʻAmelika ʻoku ʻasi ai e ʻīmisi ko ē ʻanautolu ʻi ʻAmelika, ko tautolu ʻi Tonga ʻoku ʻasi ai e ʻīmisi hotau tuʻi, pe ko e Pilinisi Kalauni ʻoku ʻasi heʻetau paʻanga. ʻA ia ʻoku totonu ke tau mahuʻingaʻia foki ai, pea mamae heʻetau sio hifo ko ē ki ai, taimi ko ē ʻoku tau fai tuʻutuʻuni hala ai ki ai, ʻave holo e ʻīmisi ko ia. Ka ʻoku ou sio pē ni pē, Misi Pane mo Faifekau, fēfē kapau ʻoku ʻikai ke lava ia heʻene ʻai e ʻīmisi e tuʻi ke ne hanga ʻai tautolu ke faitotonu. Naʻe totonu ke fēfē ke liliu ʻetau paʻanga tautolu ia ʻai e ʻīmisi ko ē ʻo ʻOtua ai. Heʻetau paʻanga he ko e fonua Kalisitiane. Pe te ne lava taʻotaʻofi e ʻū meʻa ko eni ʻoku hala. Ko e ʻai pē meʻa ʻoku te sio ki he lauʻi paʻanga. ʻAsi hake e ʻīmisi e ʻOtua ai, ko e pē ʻoti. Ko eni ʻoku ʻafio mai ʻOtua ki he foʻi meʻa ko eni ʻai ke fakahoko ko eni, Misi Pane, fēfē hoʻo vakai ki ai? Mālie, mālie pē ui ʻa Solo. Ko ʻetau kei moʻui pē ko e ʻīmisi ʻo Tupou Ono ʻoku kei tā mai he lauʻi paʻanga. Kapau ʻe haʻu e ʻīmisi ʻo e ʻOtua mahalo ko ʻetau vela fakataha pē mo e lauʻi paʻanga. Mahalo ko ʻetau ʻalu pē mo e lauʻi paʻanga ko ia ʻoku maʻu ha meʻa hala ʻo kai ko ʻetau ʻosi ai pē ia mei māmani ko eni. Mahalo sai ange pē ʻīmisi ʻo Tupou Ono. Ko e meʻa lahi pē ke tau faitotonu ki he ʻīmisi ʻo Tupou Ono. Ko e, ke tau ʻosi lava pē. Ke tau maʻimaʻikina pē heʻetau ngāue hala ke mafai mo e ʻū meʻa ko ia ʻaki he koloa ʻa e Tonga, paʻanga Tonga, he ko e fuʻu ʻīmisi ia ʻo Tupou Ono ʻoku ʻi ai. Pea kapau ʻoku tau fai kākā kia Tupou Ono, pea ko e meʻa tatau pē, ko ʻetau fai kākā ia ki he ʻOtua. Ka ʻoku totonu ʻaupito e maama e lotu mo e ako he ʻaho ni. ʻOsi totonu pē ke moʻui e konisēnisi kotoa pē, he ko e langa puleʻanga ia Solo, heʻikai langa ʻaki ia ʻa moʻui kākā. Ko e langa fonua, ʻoku pau ke langa ʻaki faitotonu, ʻoku pau ke langa ʻaki melino. Kae tupu fakaʻekonōmika e fonua, ko e meʻa kotoa pē ʻe moʻui. Pea ʻikai ke fai ha ofo ia Solo kae ʻumaʻā Faifekau. He ko e ongo veʻeteka pē eni e fonua. Puleʻanga mo e siasi ke na ngāue fakataha. Ko eni kuo na ʻosi pā mavahevahe he ʻaho ni. Kuo ʻosi hake ʻuta palopalema he siasi, hake ʻuta palopalema he fonua. ʻA e ongo veʻeteka ko ē naʻe totonu ke na tuʻu fakataha, fepoupouaki, kae lava ke langa e moʻui fakaʻekonōmika ʻa e fonua pea mo e kakai ʻi he fonua. Mālō ko e sio pē ia Solo ko fakafoki atu, mālō ʻaupito. ʻE, Faifekau, te u tuku atu kiate koe ke fakamāʻopoʻopo mai ʻetau konga ʻuluaki ko ē heʻetau polokalama. Kimuʻa ki he toenga miniti toe ke tau toki hoko ai ki he konga hono ua. Ko ʻetau talanoa foki ke fakamāʻopoʻopo mai ʻetau tafaʻaki ko eni. He palopalema ʻetau politikale he ngāue paʻanga, pea mo e sio ko ia mo e vakai ʻa e folofola ki ha meʻa ke tau toe lava ʻo laka ai kimuʻa ʻi he tuʻunga ko ia e faitotonu, pea mo ha konisēnisi moʻui ki he paʻanga. Moʻoni ʻaupito Solo, pea ʻoku ou hangē pē ko ʻetau fakamāʻopoʻopo ʻetau konga ʻuluaki, he mahuʻinga ko ia ʻo e paʻanga, pea mo e fehuʻi ko ē naʻa ke fai, koeʻuhi ki he ʻīmisi ko ē naʻa ku sai ange ā ka kuo taimi ke tau hiki ā ʻa e ʻīmisi ʻetau laʻi paʻanga ʻo taaʻi ai ʻa e ʻīmisi ʻo e ʻOtua Solo. Ko e kapau te tau fai ʻa e foʻi fokotuʻu ko ia, heʻikai ke tau toe ʻalu hifo ʻaki hotau vaʻe ki heli, te tau tūʻulu ʻaki hotau ʻulu. Te tau uku tūʻulu tautolu ki heli. Ko hono ʻuhinga Solo, ko e mahuʻinga laʻi paʻanga te u kiʻi lave ki ai he polokalama ni he fakamāʻopoʻopo, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻo e ʻīmisi ko ē ʻo e tuʻi. Pea ko e ʻīmisi ko ē ʻo e tuʻi, manatuʻi ko e tuʻi naʻe kamata pē meia Tupou ʻUluaki, pea ko ia naʻa ne fai ʻa e tuku fonua, pea mo e kovinānite, pea mo e ʻOtua, pea fai ʻa e tukupā ai, ʻe fai e fetauhiʻaki. Sai, naʻe longo ai ʻa Tonga. Longo ai ʻa Tonga, koeʻuhi he kuo ʻosi fai ʻa e tuku fonua mo e kovinānite. ʻI he taimi ko ē naʻe hifo ai pe tō ai ʻa e ʻofa ʻi he kiʻi kolo ko ia ko ʻUtui, hiki mei ai ki Haʻapai, pea haʻu mei ai ki Nukuʻalofa. Ko e fakamahino mai ia ʻe he ʻOtua kuo ne tali finangalo lelei. Kuo ne finangalo lelei ki he kovinānite ko ē naʻe fai mo Tupou ʻUluaki. Pea kuo ne kamata ʻe, ko e mafai ʻo e fonua ko e ʻOtua. Tau aʻu mai ki he tuʻunga, meʻapango pē ko e hake hotau vaka ʻi he hakau ko ia ʻo kamata ʻa hono fakatau atu e pasipoti. Pea kamata leva mei ai ʻa e tatūsia e fononga, pea kamata e fakatokanga ʻe he ʻOtua e fonua, ko hono ʻuhinga ʻo fou mai natula. Mahalo pē naʻe hanga kehe pē kakai, hanga kehe pē kakai mei he afi, pea hanga kehe mei he ngaahi fakaʻauha e vai, hanga kehe pē kakai mei he mate hokohoko ʻa e tangata. Kātoa, kātoa ngaahi ʻa e afi mo e vai pea mo e mate. ʻOku ʻi he ʻaofinima ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku mafai pē ʻOtua ke ne hanga taʻofi e mate. Ko e ongoʻi ko e taimi ni, ʻoku ʻikai toe lava ʻe he lotu ʻa e kakai Tonga ʻo tala ki he ʻOtua ke taʻofi e mate. Ko hono ʻuhinga, ko Solo, hokohoko e mate he taimi ni he Facebook ko e kau faifekau. Ko e hā hono ʻuhinga, ko ʻenau longo. ʻOku fiemaʻu e kau faifekau ke nau lea, ke nau ʻofa he kakai e fonua. He kapau ʻe ʻikai ke nau lea, ko nautolu ia ʻe uku tūʻulu ko ē ki he feituʻu ʻoku ʻikai ke tau loto ke tau ʻalu ki ai. Kae kehe, ko ʻeku fakamāʻopoʻopo pē ʻa ko e kiʻi polokalama ʻetau konga ʻuluaki, ʻa e mahuʻinga ʻo e laʻi paʻanga kuo ʻosi taaʻi ai e ʻīmisi ʻo e tēvolo. Mafai ʻo e tēvolo ʻoku ʻi he paʻanga. He ko e paʻanga ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakalele ʻa e drugs. Pea ko e drugs, ʻoku ne hanga fanauʻi ʻe he drugs ʻa e paʻanga ʻuli. Pea kuo ʻuli e laʻi paʻanga Tonga ia ʻi ʻīmisi māʻoniʻoni ʻo e talite. ʻOku ʻikai ke u sio au ki he ʻīmisi ʻo Tupou Ono pea u sio ngata ai. ʻOku ou sio au ki he ʻīmisi ʻo Tupou Ono he laʻi paʻanga, pea ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakamanatu mai ʻa Tupou ʻUluaki. Mo e faʻahinga māʻoniʻoni naʻe lea ki ai ʻa e Tuʻi ʻUluaki. ʻE tefito e monūʻia mo e malaʻia ʻo e fonua mo e kakai meiate kimoutolu e fale ko eni. Fale Alea. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻuangahia ai hā he vīsone. ʻA e ʻuangahia pea fonu e ngata. Tau ʻilo pē natula e ʻuanga, tau ʻilo e natula e ngata. Ko e natula e ngata, ko e huhu kona, tāmate. Pea ko e moʻui ia ʻa e fonua he ʻaho ni. Ko e kau maʻu mafai ʻoku nau hangē ha ngata, huhu kona, tāmateʻi e kakai. ʻO ʻikai ke nau ʻekeʻi e fakamaau totonu koeʻuhi ko e laumālie ʻo e kakai. Ka nau hanga ʻo fakaʻauha honau sino, ʻatamai mo honau laumālie. Pea ʻikai ngata ai, ko e tauhi e ʻuanga he fale, he fonua. ʻOku kei tauhi ni he Fale Alea. Kae ʻoua kuo fakamaʻa ʻe he tuʻi, Solo. Kae ʻoua kuo fai ʻe he tuʻi ha fakamaʻa ki he fonua ʻe kamata ia mei he Fale Alea. Pea ʻe te tau toki makeke leva. Kapau ʻe ʻikai, ko ʻetau nofo pē ʻa tautolu mo e ʻuanga, ka te tau ʻuangahia ai pē. Pea ʻe tō, ʻe ʻi ai e ʻaho, ʻe ala mai ʻOtua ʻi heʻene tautea, mo ʻene fakamaau totonu. Pea ko e taha pē ia Solo, ʻa e mahuʻinga kiate au, ʻa ʻeku fakaʻamu, ke fakamaʻa ʻa e paʻanga, ʻa e ʻīmisi ʻo e tuʻi, pea mei he laʻi paʻanga ʻuli. ʻA e paʻanga ko ē ʻoku ʻalu holo he drugs. Paʻanga ia ko ia ko e paʻanga ʻuli ia. Fiemaʻu ke fakamaʻa ʻa e ʻīmisi ia ʻo e laʻi paʻanga, ka ko e ʻīmisi ʻo ʻEne ʻAfio ko Tupou Ono. Solo, kau fakafoki atu, mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻa e fakamatala pea mo e fakatalanoa ʻoku fai. ʻA tau ʻunu mo ki he kiʻi toenga miniti ko eni, ki he konga ua ko ē ʻetau polokalama, ke fakakakato ʻaki Faifekau. Mālō Solo, ko e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni ko hono kaveinga, ko e tuʻunga ʻotoʻota ʻo Tonga he ʻaho ni. Pea ʻoku toʻo hono lēsoni pē mei he lēsoni ko ia naʻa tau vahevahe ai ʻa ʻĒmosi vahe 2 veesi 6. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola. Lau eni e folofola. Ko e folofola eni ʻa Sihova, he ʻoku tolu pē ʻa e angahala ʻa ʻIsileli. Pe ʻoku fā, ʻe ʻikai te u toe lolou. He naʻa nau fakatau ʻa e faitotonu ʻaki ʻa e paʻanga. Ko e palopalema eni Solo, ʻi he tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni, ʻa e mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi, kuo ʻikai ke toe lava ʻe he tangata ʻo tauhi hono ʻīmisi ʻOtua māʻoniʻoni ko ia ko e faitotonu. Pea ʻoku tau fakafetaʻi kitautolu he ʻoku ʻi ai pē ʻa e fuʻu kakai ia ʻoku nau tauhi māʻoniʻoni ʻenau faitotonu. Ka ko e konga lahi ʻoku tau tokanga ki ai, tau tokanga ki he puleʻanga Tonga. ʻO hangē ko e kaveinga ʻo e ʻaho ni, ko e tuʻunga ʻotoʻota ʻo Tonga he ʻaho ni. ʻA ia, ko hono toe ʻai ke mahino ange kuo hoko ʻa Tonga ko e tuʻunga veve. Kuo ʻikai ha toe mahuʻinga ʻo e fonua. ʻO makatuʻunga ʻi hono mālohi ʻo e ivi mo e mafai ʻo e paʻanga ke ne hanga ʻo kaihaʻasi ʻa e faitotonu pe ko e ʻulungaanga fakaʻotua ʻo e tangata Tonga, pe ko e fefine Tonga, pe ko e Kalisitiane ʻo e fānau ʻo e kakai Tonga. Ko e mahuʻinga ia ʻoku ou tokanga lahi ai ʻi he tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Ko e taimi ko ē ʻoku ala mai ai ʻa e tēvolo ʻo ne fakamahuʻingaʻi hoʻo faitotonu, pea ʻosi ko ia pea ne hanga ʻo ʻomai e mahuʻinga, pea ke tali e mahuʻinga ko ia ka ke fai hala koe. Ko e meʻa ia ʻoku ui ko e ʻuliʻi ʻo e ʻīmisi ʻo e laʻi paʻanga. Pea ko e ʻuhinga ia, ko e fonua kotoa pē ʻoku nau fakatau ʻa e fakatau paʻanga e faitotonu ʻo ha puleʻanga, ko e fonua ko ia, ko e fuʻu tuʻunga veve ia. ʻI he senituli 17, naʻe aʻu ki ai ʻa Pilitānia. Naʻe aʻu ʻa e tuʻunga ʻo Pilitānia ki he fuʻu tuʻunga ʻotoʻota, pe ko e fuʻu tuʻunga veve ʻa Pilitānia. He naʻe puleʻi pē fonua he kau tuʻumālie, puleʻi pē nautolu e paʻanga, ʻo aʻu pē, tatau pē puleʻanga pea mo e siasi. Ko e hā leva meʻa naʻe hoko? Moʻoni pē himi ʻa Toketā Molitoni. 114 himi. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana ʻoku loloto. Pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia. Ko e vīsone eni pea ko e ʻānaua eni ʻa Sālesi Uēsilē. ʻI heʻene hekeheka ʻi he loki hono 17 ʻi he fuʻu hōtele. ʻO ne mamata hifo ki he toumo liliu ʻa e ngaahi fuʻu loli veve ʻo Pilitānia. Hono tānaki e felihaʻa kotoa pē ʻo Pilitānia. ʻO holomui atu ka fuʻu ano vai ʻo lilingi ai. ʻAlu e loli ko ia, holomui mai e loli. ʻAlu e loli, holomui mai e loli. ʻAlu e loli, holomui mai e loli. Pea faʻu ai ʻe Sione Uēsilē e himi ko eni. ʻOku pehē tofu e ʻofa ʻa e ʻOtua. Neongo pe ʻoku lanu fēfē hoʻo hia, mo hoʻo angahala, mo e kai paʻanga ʻa e fonua, pea mo e drugs, feʻauaki, tāmate, taʻefakamāuʻi, ʻa e toto naʻe malingi. Neongo pe ʻe lanu fēfē ʻa e hia ʻa Tonga, kuo hoko ʻa Tonga ko e ngaʻotoʻota, ko e fuʻu tuʻunga veve he ʻaho ni. Pea ko e talaloto eni ʻa e māʻoniʻoni ko eni. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau. Hangē tofu pē ʻetau ʻalu mo liliu he moʻui ni, mo e angahala ʻetau anga fai, mo ʻetau ʻulungaanga pango, ʻulungaanga fakalielia, mo ʻetau kaihaʻa, mo e loi, mo e kākā, feʻauaki, mo e drugs, mo e hā fua e ngaahi felihaʻa kotoa e moʻui. Ka ʻoku kei, ko e ʻalu pē, ko e fakatomala pē tokotaha ko ia, pea ʻoku holomui atu ʻo huhua ʻene angahala ki he taʻataʻa naʻe tafe he kolosi. Ko e fuʻu ano ia ʻo e taʻataʻa ko ia, pea ʻoku melemo kotoa pē, neongo pe ʻoku lanu fēfē ʻetau hia. Pea ko e talaloto ia pea mei he palōfita ko eni, ʻa palōfita ko eni ko ʻĒmosi. Ko ʻĒmosi, naʻe ʻikai ke ʻi ai hano hakoʻi palōfita ʻona. Ko e tangata tele sukamino, pea ko e tangata tauhi manu. Ka naʻe ui ʻe he ʻOtua, haʻao he ʻOtua ʻa ʻIsileli. ʻIkai maʻu ha foʻi māʻoniʻoni ʻi he puleʻanga mo e fonua. Kae maʻu ki ʻuta, ki he moʻui ʻa e palōfita ko eni. ʻO ne ui ke haʻu ʻo ʻalu ki ʻIsileli, ʻo lea ki he tuʻi. Lolotonga ko ia, ʻalu atu ʻo lea ki he tuʻi, naʻe ʻikai tali he tuʻi. Kae fonoʻi ʻe heʻene faifekau fakatuʻi, ʻe ʻAmasaia, ke hola he tāmateʻi ia. Pea tali tō ai ʻa e lea ko ia ʻa e palōfita. Naʻe ʻikai ko ha hakoʻi palōfita au, ka kuo tuʻutuʻuni ʻe Sihova ke u haʻu ʻo lea. Solo, ko e foʻi faingataʻa ko eni ʻo e tānaki veve naʻe hoko ʻi ʻIsileli. ʻOku pehē tofu ʻa Tonga he ʻaho ni. Ka ko e hā hono faitoʻo? ʻOku taha pē hono faitoʻo. Ko ʻetau fakatomala, pea tau fakaefuefu, pea tau kole fakamolemole, pea tau toe pole ki he ʻOtua, ke fakafoki mai ʻene meesi mo ʻene ʻaloʻofa, kae hoko atu ʻa e fononga ʻa e puleʻanga ko Tonga, pea fakamaʻa ai ʻa e ʻīmisi ʻo e paʻanga, fakamaʻa ai e ʻīmisi, pea fakaʻauha e drugs, pea ʻikai ngata ai, ka tau foki ke faitotonu, ʻo fakaongoongo ki hotau konisēnisi, ʻa e meʻa kotoa pē ke tala mai hotau konisēnisi, ʻoku hala ē pea tuku, ʻoku tonu ē pea fai. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e tangata Kalisitiane, pea mei hotau fonua. Ko e tuʻunga ʻotoʻota ia kuo aʻu ʻa Tonga he ʻaho ni ki ai. ʻA ia ʻoku lea ki ai ʻa ʻĒmosi. Lahi, ko e ngaahi angahala eni naʻe fai. ʻA ē ʻoku pehē ai ʻe ʻĒmosi he palōfita, ʻoku tolu pē pe ʻoku fā. ʻUluaki, ko ʻenau hanga fakatau paʻanga e faitotonu. Ko hono ua, ko ʻenau hanga ʻo ʻomai e kau vaivai ʻo fakatau ʻaki e kiʻi hoaʻi sū. ʻa e kau masiva. Fakatauange hoʻi Sīsū. Solo, ko hono fakamahino ia, kapau naʻe ʻoange pē ʻa e hoʻi Sīsū, kae ʻoange ke ua ke mahino, ʻoku ʻaonga ki hema mo mataʻu. ʻOange ʻaki pē ki fahaʻi ʻe taha. Kae lue lalo fahaʻi ʻe taha, ʻoku pehē hono ngaohi ʻo e kau masiva ʻi Tonga he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu he faitotonu, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu he tēvolo ia ke fōtunga tangata ʻa e kau masiva he ʻaho ni. Pea ko e taha ia e palopalema naʻe houhau lahi ai e ʻOtua. Ko ʻenau hanga fakatau liʻaki pehē e kau masiva, ʻo fakatatau pē ki ha kiʻi hoʻi Sīsū. Pea ʻikai ngata ai ka ko hono ua, ko e kau vaivai, naʻa nau pani ʻaki e efu e fonua. ʻA e kau vaivai. Kakai ko ē, kuo fakatōtōlaʻā, pea matuʻotuʻa e moʻui, ʻa e ko ē, ke tau maʻu mei he akonaki lelei. Kuo hanga he toʻutangata ʻo pani efu ʻaki e ʻuli ʻo e fonua ʻa e kau vaivai. ʻA ia ko hono fakaʻilonga, ko ia nau pehē nautolu ko e hā, ʻa e akonaki, ʻa e lea, ʻa e malanga, ʻa e hā, ʻa e kau vaivai. Ka nau hanga ʻo ngaohikoviʻi ʻa e kau vaivai. Pea fakaʻosi, ko e fakalilifu taha ia e fai angahala, naʻe houhau lahi ai e ʻOtua. ʻE Solo, ko e tangata mo ʻene tamai, ko ʻena mohe ʻi he poʻuli mo ha kiʻi fefine pē ʻe taha. Fēfē ʻa Tonga he ʻaho ni? Kuo aʻu ʻa Tonga ki he angahala ko ia, ko e tali mei he polokalama ni. Fele. Fele ʻa e angahala ko e mohe fakamalaʻia ʻi he fonua. ʻA e tangata, mo e tamai, pea mo e angahala feʻauaki. ʻI he mali, ʻi he tuofefine, ʻi he ʻilamutu, kātoa, kātoa, ko e ngaahi angahala fakamalaʻia eni. Naʻe tō ai e houhau lahi ʻa e ʻOtua. Solo, ʻo hoko ai ʻa e kaveinga ʻo ʻetau tēpile fakalaumālie he ʻaho ni, ko e tuʻunga ʻotoʻota ʻo e ʻaho ni ʻa Tonga. Kuo hoko ʻa Tonga ko e tuʻunga veve ki he mahuʻinga ki he ʻOtua, ʻa e mahuʻinga ke toe fai hano fakalelei, pea toe fai hano fakatomala, pea tau foki ki he ʻOtua, ke tau hoko ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Solo, mālō ʻaupito, ko e ngataʻanga ia ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni, koeʻuhi pē ko e konga fakaʻosi ʻetau polokalama, ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou afea e tēpile fakalaumālie ʻaho ni. Fakamanatu atu e kaveinga e ʻaho ni, tau fai ha meʻa maʻa Tonga. Tau tuʻu he ʻaho ni ʻo tokoni ki he fonua. Ke fakamaʻa e angahala kotoa pē ʻo e fonua. Kae fakafoki kitautolu ki he ʻaofinima ʻo e ʻOtua. Ke hoko atu ʻetau kovinānite. ʻA ia naʻa tau kamata pea mo e ʻuluaki fā. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou afea e tēpile fakalaumālie. ʻOfa atu kiate koe Solo, ʻofa atu kia Pane, ʻofa ke tāpuakiʻi kitautolu he Laumālie Māʻoniʻoni, ke tau ʻinasi he lelei mo e fakaʻofoʻofa e moʻui ni, ke tau maʻu ʻa e moʻui ʻo lahi ʻaupito. Tuʻa ʻEiki, ʻofa atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakamālō atu he lava ko ia ʻetau polokalama Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni, fakamālō atu kāinga muimui mai, tau toki felōngoaki he taimi ka hoko mai. Mālō Solo, mālō Pane.